Oke, jadi hari ini kita jalan-jalan ke Benang Stokel. Oh gitu. Oh, ini Makan dulu Pak ya. Hari ini lagi kita menikmati makan bersama masa baru sederhana raya tahun 2020. Menjadi suhu di sini adalah suhu 1, suhu 2, suhu 3. Oh, suhu 3. Nah, menunya sederhana tapi bersamaannya yang paling penting.